Oh, yan ang aircon. Aba, yan ang. Sige, ingat. Yo. Dua. Oh. Shoutout kay Idol. Ayos. Mura ko na yung uniform, kagalang-galang. Halo-halo pa kayo. Tambay. Yo, tambay. Yo, lahat. Tay, pabantin ni Idol. Igil-gil mo tayo, Idol. Igil-gil mo rin, igil-gil tayo. Hop! Oh yeah, si Idol, mapa-shoutout na oh. So, puki! Ano masabi mo kay Patak? Tingnan daw. Kumpira. Apat bere. Yo. Dua. Tulo. Empat. Lima. Dito ka, galing ano? Oo. Oh, ayun. Lima. Yo, lima pa lang. Lima. Okay, larga. Okay. Balbal. Hataw. Hi vlog. Hohoy. Hi. Oli so gwapong babaero. Toast. Idol, Jubert. Ang pinaka-pulido. Oo. Shoutout kay Marky Boy. Napalo ako sa'yo. Pero dito Yo. dahil yung mga vlog mo. Di baga? Oh, ito baga? May ake, abo man. Ay, wala makaimatay na. Tambay. Bale ng 23. Ha? Dagit na ba? 23. Ano pa? Sunod! Okay. Ay, si Bata. Ah, bata, nababa. Biganap ka. Okay, nga. Para baso. Oo.